שלום עליכם! היינט דעם צוועלפטן יולי איז געבוירן געווארן דער אידישער שרייבער, פעדאגאג און רעדאקטאר פון דער פאפולערסטער אידישער אויסגאבע אויף אידיש צווישן קינדער פאר דער צווייטער וועלט מלחמה, גרינינקע ביימעלעך, שלמה באסטאמסקי. ער איז געבוירן געווארן אין דער שטאט ווילנע אין 1891. היינט זענען שוין ווייניג באקאנט, סיידן אין די ענגע פארשערישע קרייזן, זיינע פאלקלאר זאמלונגען, זיינע כרעסטאמאטיעס ארויסגעלאזט צוזאמען מיט זיין פרוי מלכה חיימסאן פאר די אידיש-וועלטליכע שולן אין ווילנע, מחבר פון א ריי לערן-ביכער. אין 1933 איז ער געווען צווישן די גרינדערס פונעם איינציגן אידישן קינסטלערישן מאריאנעטן-טעאטערל אין פוילן מיידים, וועלכער האט עקזיסטירט אן אן איבעררייס ביז דער נאצישער אקופאציע פון ווילנע אין 1941. אומגעקומען איז שלמה באסטאמסקי אינעם ארבעטס-לאגער פון קלאאגע, עסטלאנד, צוזאמען מיט נאך 1800 ווילנער אידן אין 1944. אין דעם בית המקדש אין א ווינקל חדר זיצט די אלמנה בת ציון אליין, איר בן יחיד'ל אידעלען וויגט זי כסדר און זינגט אים צום שלאפן א לידעלע שיין. די צווייטע פערזענליכקייט אויף אונזער היינטיגן קאלענדאר זייטל איז אברהם גאלדפאדען, דער פאטער פון אידישן טעאטער. זיין אמת'ער נאמען פון דערהיים איז געווען גאלדענפאדים. ער איז געבוירן געווארן אין 1840 אינעם וואלינער שטעטל אלט-קאנסטאנטין, אוקראינע. גאלדפאדען האט דעביוטירט מיט לידער צו וועלכע ער אליין פלעגט פארפאסן מוזיק. זיין ערשט ביכל דאס אידל איז דערשינען אין זשיטאמיר אין 1866. מיט 10 יאר שפעטער איז ער אריבערגעפארן קיין יאס, רומעניע, וואו ער האט זיך געטראפן מיט די בראדער זינגער. צו יענער צייט האבן זיי שוין געזינגען גאלדפאדענ'ס לידער. צוזאמען מיט נאך עטליכע זינגערס האט ער רעזשיסירט א מין מוזיקאלישע פארשטעלונג אין נוסח פון די רוסישע און דייטשישע טעאטערס, און עס אויפגעפירט אין שמעון מארקס גארטן, וואס איז מער באקאנט מיטן רומענישן נאמען פאמול ווערדע. אזוי איז געלייגט געווארן דער גרונדשטיין פונעם אידישן טעאטער. אוודאי דאס געווען נאר דער אנהייב, אבער דאס גרויסע ווילן, זיין ליטערארישער און מוזיקאלישער טאלאנט, ווי אויך זיין זעלטענע ענערגיע פון אן אימפרעסאר און טעאטער ארגאניזאטאר, האט ארויסגעבראכט אברהם גאלדפאדענען אין סאמע שפיץ פון דער טעאטער שאפערישקייט ביי אידן. ער איז ארומגעפארן איבער רוסלאנד, וואו ס'איז אים אויסגעקומען גובר צו זיין די אנטיסעמיטישע גזירות פון דער צארישער מאכט. ער האט געוואנדערט איבער דער וועלט, פארלוירן און געגרינדעט נייע טעאטער טרופעס מיט וועלכער ער האט אויפגעפירט זיינע פיעסעס. אין 1887 קומט ער אן קיין אמעריקע צום ערשטן מאל. אידן האבן ליב באקומען טעאטער. מען זינגט די לידער פון זיינע טעאטער שטיק. מען טראגט אים אויף די הענט. אין דער זעלבער צייט איז אים נישט גרינג געווען דורכצוקומען מיט חיונה. בעת ער און זיין פרוי זענען געווען אין לאנדאן. איז אפילו געשאפן געווארן א ספעציעלער פאנד זיי אויסצוהאלטן א יאר. אין 1903 באזעצט זיך גאלדפאדען אין ניו יארק. די כוחות זענען שוין נישט ווי אמאל, דערצו איז ער קראנק עפעס אונטערצונעמען ממשות'דיגס. ער שרייבט ארטיקלען, סקיצעס, און פארט לאזט ער נישט ארויס די פען פון האנט. זיין לעצטע פיעסע איז געווען בן-עמי. ער האט געוואלט אליין אויפפירן די פיעסע, אבער די נויט האט אויף אים אזוי געדריקט, אז ער איז שוין גרייט געווען צו באגיין זעלבסטמארד. כמעט 60 פיעסן האט אנגעשריבן גאלדפאדען פאר זיין גאנץ לעבן, און די פאפולערסטע צווישן זיי זענען געווארן כישוף-מאכערן, די ביידע קוני לעמל, שמענדריק, שולמית, בר כוכבא און אנדערע. געשטארבן איז אברהם גאלדפאדען אין ניו יארק דעם 9טן יאנואר 1908. זיין מצבה שטייט אין ברוקלין אויפן וואשינגטאנער בית עולם. אונטער אידענעס וויגעלע שטייט א קלאר ווייס ציגעלע, דאס ציגעלע איז געפארן האנדלען, דאס וועט זיין דיין בארוף, ראזשינקעס מיט מאכן.